mewarnai. Festival ini juga diisi dengan berbagai kegiatan seperti lomba bercerita tingkat SD, bedah buku, serta lomba pustakawan berprestasi. Demikian Info Pro 2, aku Ira Namora, terima kasih dan selamat mengikuti acara selanjutnya. Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Semboyan kami Angkasawan RRI, sekali di udara tetap di udara, semenjak 45 tak pernah berhenti, patuh dan setia berjiwa Pancasila. Kita setia landasan berjaya, Ampera tujuan utama. Untuk pengabdian pada revolusi, demi Tuhan, demi Pertiwi. Sekali di udara, tetap di udara. Semboyan kami Angkasawan RRI, sekali di udara, tetap di udara, semenjak 45 tak pernah berhenti, patuh dan setia berjiwa Pancasila. Kita setia landasan berjaya, Ampera tujuan utama. Penuh pengabdian pada revolusi, demi Tuhan, demi Pertiwi. Sekali di udara, tetap di udara. Pro 2. Di tanah ini kita lahir dan menatap mentari. Di tengah warna-warni indahnya pelangi. Walaupun badai datang menyerang silih berganti, ku jaga merah putih tegak berdiri. Bukan waktunya menyerah atau putus asa, karena kita bisa bila bersama-sama. Kita Indonesia. berpisah, berbagai suku dan budaya, kita terjaga oleh persatuan yang abadi seperti Pancasila. Inilah dasar yang mengikat kita semua, bangga dengan kebinekaan. Kita semua adalah saudara. Kita Indonesia sesungguhnya. Bersatulah Indonesia jadi juara. Kita Indonesia sesungguhnya. Om Swastiastu, selamat sore teman Pro 2, ketemu lagi bareng aku, Iren Amora. Dan sore ini seperti biasa juga kita kedatangan teman-teman penyuluh bahasa Bali. Dan telah hadir di studio penyuluh bahasa Bali Kecamatan Buleleng. Ada, langsung aja kita kenalan ya. Ada Mbok Puspa, Yanti Puspa Dewi ya, S.Pd. Om Swastiastu. Inggih, Om Swastiastu. Dan juga ada Bli Wira ya. Nggih. Oke, Om Swastiastu, Bli. Nggih, Om Swastiastu. Nggih, dan teman Pro 2, Bli Wira ini namanya adalah Kadek Wira Santosa, S.Pd.B. Nggih, untuk sore ini kita akan sama-sama mendengarkan dan juga sama-sama belajar nih ya, untuk melestarikan, seperti biasa, kebudayaan bahasa Bali. Tentunya kita akan belajar basa pamali gitu ya. Apa sih artinya di dalam bahasa Indonesia? Kita langsung aja bersama Mbok Yanti Puspa Dewi. Durusang, Mbok. Inggih, suksma titiang aturang majeng ring pangeter acara nggih. Inggih, para pamiarsa ring dija kemanten magenah ring rahina sane becik puniki, titiang maka kalih pinaka angga penyuluh bahasa Bali Kecamatan Buleleng jagi ngiringang indik basa pamali utawi bahasa tabu kenten nggih. Nah, pastika niki para pamiarsa masyarakat Bali sampun sering utawi sai kenten nggih mirengang basa-basa pamali utawi bahasa tabu punika. Nah, biasane puniki orang tua utawi rerama utawi nak lingsir nika dumun pasti ngelarang kenten ngelaksanayang parilaksana sane rasane nenten manut kenten. Nah, kasobiahang yening ngelaksanayang pacang keni sengkala sekala utawi niskala kenten nggih. Nah, punika akeh nika para jana utawi para pamiarsa pastika utaminnyane alit-alit mataken napi nika sujatine pamali punika. Nah, ri rahina sane mangkin tiang maka kalih jagi ngiringang indik pengertian pamali kenten nggih. Nah, penting pisan niki iraga uning napi sujatine arti saking pamali punika. Duaning pamali sampun dados kajian ring ilmu budaya lan dados silih sinunggil norma lan nilai-nilai darma ring budaya Bali. Nah, nglantur mangkin indik pengertian utawi unteng napi sane mawasta pamali utawi tabu nika nggih. Nah, manut ring Kamus Besar Bahasa Indonesia, nah, pamali inggih punika pantangan utawi larangan sane madasar adat lan kebiasaan. Nah, krama sane sampun uning indik pamali punika ngrasayang kenten takut nglaksanayang parilaksana pamali punika, duaning krama pastika yakin niki yening nglaksanayang parilaksana punika pacang keni sengkala. Nah, yening ring basa-basa pamali punika wenten tetuek-tetuek utawi nilai-nilai norma lan etika sane becik pisan niki. Nah, lengkara basa pantang utawi pamali puniki ring krama Bali nika wenten sane mengacu ring kesehatan, keselamatan, utawi kerahayuan, pakaryan, rumah tangga, moral, utawi etika. Sane mangkin wenten conto basa tabu sane struktur basanyane monoton, minakadi tusing utawi sing dadi, utawi tidak boleh kenten. Nyanan utawi nyan, artosnyane nanti kenten ring basa Indonesia. Nah, bebaosan basa tabu punika monoton sakadi punika yening katelisik kenten nggih secara semantik nika umumnyane wenten prinsip sane mogbog lan nakut-nakutin alit-alit. Nanging yening kacingak ring aspek pendidikannyane nika basa sane mawentuk gitu, tabu utawi pamali punika akeh madue tetuek utawi mendidik secara langsung utawi tan langsung nika, mangdane alit-alit tan maparilaksana sane tan manut ring kayun. Nah, wenten conto basa tabu sane marupa lengkara perintah kenten utawi panguwuh kenten nggih. Nah, rikala mabebaosan sareng anak lingsir tan kadadosang nyambat wastannyane. Mangdane tan kaucapang tulah. Patutnyane ngangge kruna Pak utawi mémék, mangdané karasayang sopan lan halus. Inggih wantah sakadi punika dumun indik pangartian utawi unteng pemali utawi tabu punika. Teman Pro 2, jangan ganti frekuensi ya. Sore Ceria, bikin sore kamu lebih berwarna. Pro 2, Pro 2. Teman. Nglanturang indik contoh-contoh basa pamali sané wénten ring Bali puniki. Sané kapertama punika wénten contohnyané tusing dadi negakin galeng, nyanan ejité busul. Utawi ring bahasa Indonesia punika tidak boleh duduk di atas bantal, nanti pantatnya itu bisulan. Bahasa tabu utawi pamali puniki yén katelisik ring apa, wénten tetuek-tetuek sané wénten ring basa tabu puniki. Sané dumun biasanyané nika anak lingsir, biasanyané nika mapiorah ngénten, memberitahu anaknya ngénten, biar mangda ten negakin galeng ngénten. Napi sané kagenahang ring luanan punika ten patut yéning kategakin kénten. Yéning galeng punika patutné nika kagenahang ring duur utawi sirah. Duaning sirah punika biasanyané kasuciang kénten nggih. Galeng punika nyinahang simbol luanan. Galeng punika sepatutnyané kagenahang ring luanan utawi kaanggén ring duur. Nénten ja galeng punika kaanggén ring jit antuk tegakin. Antuk basa pamali puniki, anak lingsir ngaptiang majeng ring alit-alit, mangdané prasida mabinayan luanan sareng tebénan. Nah, niki ring tusing dadi negakin galeng puniki wénten tetuek-tetuek utawi nilai-nilai étika sané wénten ring lengkara puniki. Sané kaping kalih puniki wénten tusing dadi ngetepin kuku peteng-peteng, nyanan méméné énggal mati. Utawi yéning ring bahasa Indonesia punika tidak boleh memotong kuku di malam hari, nanti ibunya cepat meninggal. Basa tabu puniki mengacu ring keselamatan. Punika kadasarin antuk sarana lan galah sané kaanggén ngetepin kuku. Sané dumun, para krama, ngetepin kuku nganggén sarana utawi alat sané mangan. Santukan dumun durung wénten sarana-sarana sakadi mangkin puniki, mangkin sampun wénten pengetepan kuku punika. Yéning dumun ngetepin kuku nika kadi nganggén sarana tiuk, ngénten. Sané mangkin, sané dumun nika durung wénten sarana sakadi listrik. Penerangannya nika kari nganggén sémbé sentir. Nika mawinan nika sané ngranang jejeh kénten yéning ngetepin kuku peteng-peteng duaning ten terang sakadi mangkin kénten. Sané kaping tiga punika tusing dadi madaar sambil majujuk. Nyanan beteg batisé. Utawi tidak boleh makan sambil berdiri, nanti betisnya menjadi besar. Madaar sambil majujuk punika parilaksana sané karasayang nénten sopan. Rikala madaar utawi ngajeng, sepatutnyané sambil negak. Nénten ja majujuk. Punika mawinan krama ngicénin basa pamali punika majeng ring para alit-alité, sané matetujon para alit-alité rikala ngajeng utawi madaar, sumangdané ring posisi negak. Punika mawinan para anak lingsir nandurang tetuek-tetuek pamali majeng ring alit-alit, santukan basa pamali punika kaanggén mapainget alit-alit secara halus, utawi istilah ring basa Indonesia punika basa pamali puniki berbohong demi kebaikan, kénten. Sané kaping empat punika ten dados nglempag nganggén sampat lidi. Nyanan amen sampat lidiné liuné ngelah panak, kénten nggih. Utawi yéning ring basa Indonesia punika tidak boleh memukul menggunakan sapu lidi. Nanti jumlah anaknya banyak seperti jumlah sapu lidi. Nglempag nganggén sapu lidi punika pacang ngamolihang tatu. Tatu punika kawastanin balan. Lianan punika, basa tabu puniki kaanggén nakutin alit-alit, santukan yéning kacingak ring kawigunan sampat punika, sampat biasanyané kaanggén nyampatang napi-napi sané daki kénten, utawi luu, utawi sampah. Tatkala sampat punika usan kaanggén nyampat, sinah sampat punika daki, kénten utawi kotor. Lan kaanggén antuk nglempag. Sinah sané kalempag pacang daki utawi biasanya nika kotor nika keni kuman, kénten. Secara etika, nglempag jadma utawi prajana sané lianan punika parilaksana sané nénten sopan. Napi malih nganggén sampat sané rasayang kotor, kénten. Ring basa pamali puniki, nguningayang nglempag nganggén sampat lidi, nyinahang parilaksana nénten becik. Santukan punika, basa pamali puniki mengacu ring nilai-nilai kesopanan utawi etika lan keselamatan. Sané kaping lima punika tusing dadi negak di obag-obagan jelanané, nyanan kéweh ngelah panak. Atau tidak boleh duduk di tengah-tengah pintu keluar masuk, nanti sulit mempunyai keturunan. Obag-obagan jelanan punika genah mamargi prajana pesu, istilahnya pesu mulihan kénten. Yéning wénten prajana negak di obag-obagan jelanané, sinah prajana tiosan pacang méweh liwat utawi pesu mulihan kénten. Punika biasanya kaucap nénten sopan. Basa pamali puniki nguningayang indik tan dados negak di obag-obagan jelanané, santukan obag-obagan jelanan genah prajana mamargi. Antuk punika, basa Bali puniki mengacu biasanya ring nilai-nilai kesopanan, kan. Inggih sané kaping enem tiang lanturang puniki tusing dadi negak duur lesungé, nyanan bapané énggal mati, kénten. Atau tidak boleh duduk di atas lesung, nanti ayahnya cepat meninggal. Lesung punika yén dumun sarana sané kanggén numbuk padi olih krama ring jaman sané dumun. Punika mawinan lesung punika dados daki lan kadagingin sisan-sisan padi punika biasanya sané mawasta oot. Yéning lesung sampun polih oot utawi keni oot punika, yéning nika kategakin, biasanya dados gatel kénten, genit biasanyané. Yéning mapikenoh antuk logika, lesung punika kanggén sarana nembuk padi, sané polihnyané pacang kaajeng, kénten. Padi nika yéning katepuk dados beras, kénten. Beras nika pacang ajeng, kénten. Sinah ten etis yéning sarana negakin sané pacang kaanggén ngamolihang ajengan. Punika karasayang tan sopan. Antuk punika, ten langsung basa pamali punika ngicénin nilai-nilai pendidikan sané mengacu ring nilai kesopanan dan nilai kesehatan, kénten. Kamu lagi dengerin Bikin Sore Kamu Makin Berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Inggih, titiang lanturang contoh-contoh basa pamali sané wénten ring Bali puniki. Sané kaping pitu nika wénten tusing dadi nyelcel utawi nyeceb anak madaar utawi ngajeng, nyanan limané kiting, utawi tidak boleh nyelcel orang makan, nanti tangannya cacat, kan. Kruna nyelcel utawi nyecep punika ngilgul utawi ngambil ajengan ring genah ajengan parajana tiosan sane ngajeng kenten. Tatkala wenten parajana sane ngajeng, nglantur wenten parajana sane tiosan nyarengin ngambil utawi nyepcep utawi nyelcel ajengan sane wenten ring genahnya punika. Napi malih kawentenan tangan parajana punika utawi tangan yang mengambil makanan punika keadaannya kotor. Indik punika biasanya karasayang yening ngambil utawi nyepcep punika karasayang rasane nenten sopan, duaning ngambil utawi nyepcep ajengan parajana sane tiosan punika, napi malih tangan iraga daki kenten. Nika yening ring kesehatan sampun wenten kuman kenten. Lan wenten nilai-nilai tidak sopan lan etikanya nika ten wenten kenten. Sane kaping kutus nika tusing dadi nyampat peteng-peteng. Nyanan rejekine ilang kenten. Tidak boleh menyapu pada malam hari, nanti rezekinya hilang. Ten kadadosang nyampat rikala galah peteng punika, duaning galah peteng punika galah biasane parajana nika mararianan kenten, istirahat. Sausan galah tengainyane nika makarya kenten. Salianan punika, sane dumun ten wenten penerangan sakadi mangkin listrik kadi puniki. Sane dumun punika kari nganggen, sane tiang kabiang wau nika kari nganggen sentir kenten. Yening rikala nyampat punika, sane dumun kan kondisinya nika peteng, takutnya wenten buron-buron sane istilah berbahaya kenten, sakadi lipi, celedu, lipan kenten. Yening nika nyampat, keni codot lipi kenten misalnya nika, otomatis kan nika nilai keselamatan kenten, kesehatan kenten nggih. Wenten malih, yening nyampat peteng punika biasanya takutnyane nika kan wenten istilahnya nika barang berharga. Takutnya karena peteng nyampat sing tawang mungkin emas nika kan bakat sampatang kenten. Ical nika emasé kenten kan, rugi ampun kenten nggih. Nika mawinan ten kadadosang nyampat peteng-peteng. Sane kaping sia punika tusing dadi ngecuh-ngecuhin anak nyanan numitis dadi dongkang, gitu. Atau tidak boleh meludahi orang lain, nanti istilahnya reinkarnasi menjadi kodok, gitu. Ngecuhin inggih punika parilaksana sane nenten becik. Santukan kecuh punika karasayang istilah nika romon, kenten. Kecuh punika utawi cairan sane sampun tan maguna ring awak manusia punika mawinan parilaksana ngecuhin sering kanggen olih alit-alit tatkala maplalianan kenten. Sareng semeton alit-alit yening plalian sareng semeton tiosan sane dumun niki sering saling kecuhin kenten nggih. Duaning parilaksana punika karasayang tan becik. Para anak lingsir utawi orang tua nganggen basa pamali puniki antuk ngicenin pitutur majeng ring para alit-alit mangda ten maparilaksana sakadi punika, kenten. Antuk punika basa pamali puniki kaaptiang prasida, napi wasane, mempengaruhi, kenten, mempengaruhi alit-alit mangda ten maparilaksana ngecuhin, kenten. Basa pamali puniki yening kacingak niki wenten nilai-nilai kesopanan lan etika. Dan wenten nilai kesehatan. Jadi kecuh nika kan takutnya nika wenten sane ngecuhin nika keni penyakit kenten. Nah, nika sane kaping 10 niki wenten tusing dadi masare batise di luanan kenten. Utawi masare melihat tebenan kenten nggih. Nyanan enggal mati. Yen kadi puniki basa pamali puniki katlatarang tatkala para rerama nyingakin pianaknyane sirep ring posisi sane ten patut, ngenten. Luanan punika biasanya yening di Bali nika kangin lan kaja nika biasanya kasengguh luanan. Genah kangin lan kaja punika nyinahang, yen di Bali nika kaanggep genah sane suci kenten. Kangin lan kaja punika karasayang suci santukan kangin punika yening kacingak ring agama Hindu, kangin nyinahang stana utawi genah matan ai endag. Lan yening genah kaja punika genahnyane gunung utawi bukit. Gunung utawi bukit punika yening di Bali punika dianggap suci kenten. Mangdane alit-alit prasida nuutin perintah utawi napi sane kaorahin sareng orang tua kenten, sinah para anak lingsir puniki ngicenin panutan majeng ring basa pamali puniki antuk kruna enggal mati. Istilahnya nika nakutin anak-anak biar tidak melaksanakan kegiatan seperti, nggih, seperti itu. Napi mawinan kenten, soalnya yen alit-alit yen orahin melah kenten, biasanya ten nuutin kenten. Makanya harus icenin nakutin kenten. Semangdane alit-alit punika nyak nuutang. Nanging di melog-melog puniki wenten lah tetuek-tetuek utawi nilai-nilai etika sane becik kenten. Nggih, wantah sapunika contoh sane sida tiang sobiahang. Kamu lagi dengerin Sore Ceria. Bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Sore Ceria. Inggih, para pamiarsa, sane mangkin titiang jagi nglanturang niki, wantah ngicen nyutetang kenten nggih, pamaparan sane iwau sampun katlatarang indik basa pamali punika. Nah, majeng ring pamiarsa sareng sami, prasida titiang cutetang niki basa pamali nika penting pisan niki katandurang majeng ring para alit-alit kenten nggih. Nah, santukan ring basa pamali puniki wenten akeh niki tetuek-tetuek sane polih nilai-nilai pendidikan, sane prasida ngwatesin parilaksana alit-alite, mangdane prasida maparilaksana sane becik lan ngedohin parilaksana sane nenten manut kenten nggih ring kayun. Nah, antuk punika, basa pamali punika becik pisan katerapang ring lingkungan parikrama lan kulawarga. Cutetnyane, basa tabu punika prasida ngwentuk karakter alit-alite, kenten nggih. Inggih, para pamiarsa sinareng sami, wantah sakadi asapunika nggih, indik basa pamali sane sampun titiang makakalih sobiahang, dumugi prasida mawiguna kenten nggih majeng ring pamiarsa sareng sami sane sampun ngiringang titiang makakalih ngantos galah sane mangkin. Lan titiang makakalih ngaturang geng rena sinampura yening wenten kaiwangan titiang makakalih ring ngicen materi rahina mangkin indik basa pamali puniki. Sane mangkin durus titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma majeng ring Mbok Yanti, Puspa Dewi, lan Beli Kadek Wira Santosa untuk materi sore ini ya. Dan teman Pro 2, terima kasih juga untuk semua komentar yang sudah hadir di memenuhi kolom komentar YouTube channel RRI Singaraja Official. Ada Dalmon, ayo belajar bahasa Bali semeton, Abdan Syakuron, ayo. Ya, jadi ada Cece mai melajah bahasa Bali. ACIR, saya taunya cuman bahasa Bali ala Bulldog Buleleng dogen, katanya. Tusat semangat, Mbok dan Beli narasumber, semangat presenter Ibu narasumber. Dan bahasa Bali itu nulis Balinya yang sulit. Tapi kalau bersama teman-teman penyuluh bahasa Bali tidak ada yang sulit, karena setiap minggunya mereka akan memberikan informasi ya untuk mengingatkan kembali sama-sama belajar, belajar tentang bahasa Bali demi melestarikan kebudayaan, tradisi, tentunya bahasa Bali itu sendiri. Dan teman Pro 2, kita ketemu lagi di Sore Ceria bersama penyuluh bahasa Bali berikutnya. Kamu lagi dengerin Sore Ceria. Bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu.